Macállah, tabarakallah, bismilláhir rohmánir rohím. ARSA Youth Union mojlisor mor kabil dustó ahbab, mor tamam mozlum Rohingya zati, mor ma baf báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára sai Rohingya zati aziya 2025, 8 mac, Ogostor 12 tarik. Añárar freedom fighter ARSA Arakan Rohingya Salvation Army ye Arkanor zobinor mazé kúñijja maijjé. Kúñijja kiyór loi maijjé héen hoódde óite gile, zibá niki zalem Buddhist, AA Mog bagi terrorist asé, ibáre jahannamot diyaré kúñijja mari fura duniyairé de ar Rohingya zatore dahái giyé de yíanor mazé añárar Rohingyar zonom zibá niki freedom fighter ARSA Arakan Rohingya Salvation Army ye ziyán niki hoiyíl, ar añárar Hafizullah Amirul Mominin Commander in Chief Abu Ammar Jununi ye hoilde 9 October or mazé ziyán niki foila cúrur message elane duniyar sáte, e yían Mog ókkolor, Bormar zalem hókumot ókkolor ki sita hála foribó. Ze zalem ókkolore Rohingyar zulum goijjé, genocide goijjé, incállah Allar modot loiyaré, Allar bol loiyaré, freedom fighter ARSA Arakan Rohingya Salvation Army ye sita hála banaibó, en hoiyé de yían. Yar bútore dahá zar Arkanor zobinor mazé endilla añárar freedom fighter ARSA Arakan Rohingya Salvation Army ye e zalem Buddhist Mog bagi ibáre dase dúil dafan, dúil dafan mar de endilla hóbor ókkol añára faidde asé, añára baidde asé. Hodún hodún manúic ókkole aijjó hoódde ki, Bormar hókumote marer, ói Bormar hókumote ottu peleng loiliyaré, drum loiliyaré, héndilla marer. Lekin ARSA Arakan Rohingya Salvation Army ye héndilla zalem Buddhist Mog bagi ibáre jahannamor mazé de, endilla thal thal jahannamor mazé de feçai loiya asé, kiyé nai, feçai loiya kiyé nai, endilla mora bacólla buli, endilla asé, ze marer tará duañri no fare de zaga inottún endilla hóbor ókkol faidde asé. Alhamdulillah. Añáráre ze zaleme genocide goríyaré, zalem Buddhiste duñraiyé, añáráre baár decór mazé, itará baár decóttu goliyaré, añáráre baár decót duñraiyé. Tóile e zalem Buddhist Mog bagi e terrorist ibár háir honottu no óibo, incállah, biiznillah. Añára hár uggwá tamam mozlum Rohingya zati dua goríyum ar kucíc goríyum de, añára freedom fighter ARSA Arakan Rohingya Salvation Army re añára age boçái dibolla, tarálla buli añára Allar hañsé foriyad ókkol goríyum, incállah, biiznillah. Ó zalem terrorist Mog bagi, ó Rohingya musolman, Rohingya bái boináin ókkol, taza taza foto ókkol kúliyaré só, eçé honó duplicate nái. Freedom fighter ARSA Arakan Rohingya Salvation Army ye Arkanor zobinor mazé zalem Buddhist Mog bagi terrorist lore kúñijja maijjé de só. Taza taza foto sóna Rohingya musolman. Taza taza foto sóna Rohingya bái boináin. ARSA Arakan Rohingya Salvation Army ye Arkanor zobinor mazé ze zaleme niki añáráre genocide goijjé, e zalem inore mariyaré dase kúñijja maijjé de, kúñijja mari dahá de duniyar mazé, héndilla thal thal Mog ókkol mari mariyaré dase bacólla. Añçi no farer, lori no farer hoiyé de, Añárar yar age age añárar Hafizullah Amirul Muminin Commander in Chief Abu Ammar Jununiye endilla elan gorí dile Arkanor zobinor sáte, e Mog bagi, tui morodde dikkón na, ziyót fos siyót morodde thal thal mari di, thal thal morodde dekón ne, endilla añárar Ustad Khaled sáb ze hedinna hoiyé de, baicolla buli héndilla dase, tóile iín hodún Rohingya koumottú dase aijjó biccác no ói de accíl. Tóile héndilla háliya yó fúnidde Bormar hókumote de maredde, yíanoré añára zani farir. Ér bútore añárar freedom fighter ARSA Arkan Rohingya Salvation Army ye maredde, yíano fúnir. Tóile yíanoré uggúa murubbir asé, hoiyér ar hóde Bormar hókumote maredde, ARSA ye maredde no, tóile báiyain ókkol ARSA ye maredde óine no. So, endilla yó zana asé de ki, endilla zalem Buddhist Mog bagi ibá endilla dár goidde Bangladecór zobinor mazé. Dár goidde Bangladecór zobinor mazé. Ar yíano zana asé de ki, e zalem Buddhist Mog bagi ibá dase ARSAr marar dore mair bordac gorí no fari Bangladecót zaiyaré fóñsor goidde, Bangladecór zobinot zai fóñsor goidde, eriyó Bangladecór hókumote ítara dase, kintu no dase tarare dóri feler, gireftar ókkol gorí feler de, endilla fúnir. Ar endilla Bangladecór hókumote yó dase, endilla dase, fúrai didde, endilla fúnir or mikká murar baganor hikká diya. Tóile añára fura mozlume dua goijjum de ki, añárar añddi dase Arkanor zobinor mazé baci baci asé. Añára honó din zaile dekíyum añddi iín. Añárar Rohingyare ziín niki genocide goijjíl. Tóile Allaye dase yíano foriso gorí no fare fán endilla hálot ókkol aní der Arkanor zobinor mazé. Endilla Mog koum asé de, e zaiba zalem Buddhist, endilla baár decóttu baci baci están ókkol loiyé. Tóile ibár añddi yó dase, héndilla Rohingyar fúañti, Rohingyar mora añddir fúañti dase miyal jual aró bec, héndilla dase Mogor añddi ókkol bec óibo de yíanoré buzir. Tóile añára dua gorim fura Rohingya zatiye, añára duar sáte tákiyum, incállah, biiznillah. ARSA ye, ARSA Arkan Rohingya Salvation Army ye, Hafizullah Amirul Muminin Commander in Chief Abu Ammar Jununir hókum ókkol zendilla accíl, e hókumoré endilla ze torikale adai gora foré, e torikale adai gorí ar dase Arkanor zobinot mehénot gorí zar, e mehénotor sáte añára fura tamam Rohingya zati dase, añára dase kúcit tákiyum de, endilla ekkán notija zoldi ai foóñsibo de yíanor uore añára itminan tákiyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.